pen Mahamaya constituency Parman Assam CM Sarma Wangsi Karbi Anglong Autonomous Council kilik kapacet hang. Rakia Hormupen Inuda Bangpu Raikom Sai Kerideng Kachingnang. Rong Inkoi Sose Rat Kachileng Adolong Lang Pontlin. Kardom Pini Prime Time Abirta Longpen Nilisangpi Marvelous Rong Parpi Nonarju Ikta Birta Ang Tonpen. Karbi Anglong Autonomous Council kiligahut BJP asong atum kacepahai ponji aphanpura kedamtang aruni phai thongkep arnipen Karbi Anglong arlo Assam Chief Minister along vote ke hang piamai ke padopon asonsi pini den narong pathua klam along nomati pen Mahamaya constituency aparman vote ke hang piamai padopon ada porpai kresia porpen kapang tengpon bangso mayalong Mahamaya constituency along BJP asong pen karjabdun abangphu lunsing teron nomati constituency along BJP asong pen karjabdun ji abangphu Ritesh Inghi MAC Ramsing Timungatum Chitongdut Kardom Karbi Anglong live kelang ratum duan pini niltum Karbi Anglong live team pen ladak denarong ke pathua klam along sindon makun niltum Karbi Anglong live team pen dolo ladak abang ke Jaisalmer nomadi constituency 16 nong nomadi constituency lo Bini bangke ladak Jaisalmer denarong ke pathua klam along Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma alangli labangso MSC non ke bangji MSC labangso election labangso battlefield along an so se BJP asong an so se akyong du hutpen Karbi Anglong arar phan ke pai ponji phan mate Karbi Anglong government an so se second term labangso BJP government ke sing unji phan alangli tumpini labangso election campaign rally non padupon po Mayalong Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Rong Hang Kaningji Pon Atengke Karbi Anglong Atokano Kaching Thura Saya Mo ke claim pon long pameji aphan non Karbi Anglong Autonomous Council kilega hutle thotta bidong apu aphan vote pira Ritesh Inghi rafen lunsing teron aphan pahai pon nangpo pusi ningji pon bidong arjan long vote pikan lunsing teron lapen Ritesh Inghi aphan ongtung vote pinangi kopia ponwa kipinanya thebangela poino ileto Karbi Anglong aja diglui pen dasong handbrake apelong pen senglok handbrake apijunji pen senglok Karbi Anglong atokano sayang dengki dia phan kacing thuramo kapijun pen senglok non ki thomia we dom phan morai ngamar sai laso kipi kapijir pen senglok aso ice cream didon kapijun dia phan sinaratom pidong larjan long vote pipen Ritesh Inghi lapen ke lunsing teron phan ongtung vote pineng don malitu Halapu CM Dr. Himanta Biswa Sharma Kaningji Pon Atengke nomati pen Mahamaya constituency aphan nonakimi kadukawe don suri isi ahem tun aphan arunodoi atangka pajir pon thupo pusi ningje pon ৰাইজে আমাক কৈ আছে যে বহুত মহিলা এতিয়াও অৰুণোদয় আঁচনি পোৱা নাই হয় নেকি হয় নাই আচ্ছা অৰুণোদয় কোনে কোনে পাইছে হাত ডাঙক পুৱাবিলাক আৰু নোপোৱাবিলাক হাত ডাঙক ঠিক আছে এটা কথা মনত ৰাখিব যে অৰুণোদয় এখন ঘৰত এটা হ'ব এখন ঘৰত এটা আমাৰ হাওড়াঘাট সমষ্টিত কেইটা এমএসসি কনস্টিটুৱেন্সি আছে 7টা এতিয়া নমাটি সমষ্টিত ভোট কিমান আছে 19000 মানে পাছেদি পূৰণ কৰিলে কিমান 4000 আগত কিমান অৰুণোদয় পাইছে এতিয়া নমাটি সমষ্টিৰ কাৰণে আমি নতুনকৈ আৰু 1000 পৰিয়ালক আমি অৰুণোদয় আঁচনি দিম এই অৰুণোদয় আঁচনি সকলো জাতি জনগোষ্ঠীয়ে পাব News Report Karbi Anglong Live Kedamtang busik ni phai ECR ni arni kangsang porphai hini ra chitim apor malom Raikom sai khiatum joy pen birta kelong ateng khatkhati PS ke parlo Lahorijan PWD IB adung along keton kelang asai kedeng pon unahut gram troxy sose rakia hormu inut abang pholong pen kelong Horkang riabe ke dosonsi
kangri tang deta jun le thoda son thak thak si rakia mar ke jor tumta raikom sai khiari deng kaching nang araki ke do son lo athe jong he nepta ke jor kang hua sai bang kang tonji kalisi ansu se jor thule thot la son si raikom sai khia tumta ingnang thule thot ason si thek pon long la son si ke dam tang usik ni phai ecr ni arni kang sam por phai hini ra achiti ma por malom raikom sai khia tum joy joy pen birta ke longa teng khat khati ps kapar la horizon pwd ib adu ke ton ke langa sai deng pon lo bang solo in amadadul islam arta thong kebra ke thom ahet alia soko dhingarati murigango sar long pen honthe mimi heroin nep dunlong cheglo bang so hot sabon ke thaba hom ke thab heroin hom pho long pon lo la pen kado kawe gram trokep so se long pon lo la so long tangka kereng suri ke thom rap haro pho la pen realme mobile ihum long pon lo labang so sai ke pachun pon along SI Raju Duwara SI Atikur Rehman SI Sudung Swargayari lapen Chokomar tum chelangsi bang so sai pichun pon lo kilong pon rakia harmudu anta kilang chari ponji aphan SDPO Bokajan adideng paledam lo Bokajan pen ananterang karbiang long live Arnam lang pia lang roy lang nang kitu ajok ronging koi sose arat kacheleng bom apar arnam lang pia dolong lang pon pidara jok radatum kacheleng japhan kisung na Kedam tang usik ni pha ecr ni anar lo apor men arnam lang pia lang nang kit hedura jok ronging koi sose kacheleng bom mina check pen kache selama dolong lang pon dedlo bangso jok ke ongdung hithi ki dunatum lapen kulat ki dunatum amina hem chedam long le dedlo Kidam tanga por sarkar tumben dolong alang litum aphan pilo bonta ningkan hini chokda da phiseta anu jok anta tang pamimilang labang so alang roi ke aningkan wang ta lapuson alang ke thedover lasi sarkar pe nang ki pia dolong prabjin pen petang pon pe pulote nilitum so that un edet wa hut ke kisung thetan phonang kokji athe se kache langji aphan ke lang roi parai nang kapvek nangji lasi prabjin pen adolong nang ke petang ji aphan si hadaga radatum karbiang autonomous council team karbiang long atuma phan nang pachini don lapen kiliga pora hut nang chupa dok chot chot abang ke nang chong thu chot chot ke nang niluputa hala daga rat atum ningki pung pen nang pachini don nilitum pining der kali lagi an kan wang same la buson a hawa ke nilitum nang ta sidami pini ani anda ladak non karbiang long ke cari bom kichari pon bom alang ni tuliram ro hang same amek nang thek long lelang pini ani anta non armu kiligia por ke lam thu lam dok penang bai bom nilitum ha sidami arjunoi nang tuliram ro hang same arjunoi pini dak la pen nang li mek hini ben lang ka ben dak local mc nang li numol moment sidami lang hoi la so news a true ben nang li lang hoi la ben dak local mc ka do ka ben nang tum kar binglong ke cari kar binglong tim kar binglong tum lang hoi ni tum dak apar de openi ha war kuson ma kisung nang li tum pini nang li mek hini ben lang hoi ni tum kwan ne kisung ni tum kling somar ho lapu ab ang tang tame lo ke chari u somar tame kidam ke bang kisung dok Kupai ke me pena jok labang so lang ke thepen maduta apran ke damnang avilang bonta labang so lang ke thepen hithi ki dun lapen school ki dun asomaratum ahem che damlong le dat tahai pusi labang so radatum nang pachini dun lang chithing pen subhas terang karbiang long live Kidam tang penanar ni pen lumba jonga habar prek jama dimalong joni timung pen vote ke hanga mai ke deng pon ason thak thaksi kedam tang busik ni phai ecr ni sikari tiso playground gita ashram field pirbi market lorulang so field ramsing inghiarong kilometer pho railway colony dipu along mai pedo ponlo Nonang kiliji busik ni phai ner kep arni karbiang autonomous council akiligalong lumbajong constituency BJP ratcharia songpen karjabdun joni timung kiligalong kache pahai ponvek je phat do de sang se methang hawar prek jamadim along kahumri dampen rat pen tingki jethana mai pedo pon bomlo lason thak thak si kedam tang busik ni phai ecr ni lethot sitame sikari tiso pathua club gita ashram pirbi market lorulangso pathua club ramsing inghiarong railway colony diphualong mai pedo ponlo Bangso teng pulote nona kiligalong ke joni timung ke highway ji angring asonsi thek ponlong Prek jamadim mai ke pado ponalong joni timung pen rada ki sungla pen kaching thora sondo anta kipi kapacetang ejia phan lamchak chipitika
Bang Solong Assam Power Minister Sri Bimal Bora, Nagaon MLA Rupok Sharma Sitame Chitong dun si BJP candidate Johnny Timung aphan vote ke hanga Mailong RDCP dun. Mailong Aluhiaman Pen Bijoy Gupta, Election Observer Lumbajong, Election In Charge Mrinoy Teron, Nominated MAC Sima Rong Hangpi, BJP Mohila Morcha Maipi Roshmi Teron Pi, District Member BJP Ramkrishna Gur, Ratsai Klembang Dhansing Kramsa, Chatra Singh Teron, Ward Commissioner, Ward Number Sirkep Lapen Penangan BJP Asong Long Klembang Atung Chetongdun. টোটেলি মই সমৰ্পণ কৰিছোঁ যাতে মই আপোনালোকৰ লুম্বাজং বাহিৰ তথা কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজৰ হকে মই কাম কৰি যাম বুলি আজি এই সভাখনৰ পৰা মই ইয়াতে এনাউন্স কৰিলোঁ আৰু সেইকাৰণে যিকি নহওক মইতো শিকিছোঁ মূল ভ্ৰান্তি হ'ব পাৰে বা এইখিনি ক্ষেত্ৰত আপোনালোকৰ জ্যেষ্ঠসকলে মোক যাতে শুধৰাই দিয়ে সেইটো কাৰণে আপোনালোকৰ মই আজি ইয়াতে মই কথাটো আপোনালোকক সোঁৱৰাই দিছোঁ যাতে মোৰ ভুল কেতিয়াবা যে মানুহ মাত্ৰে কিছুমান ভুল থাকি যায় তথাপি কিন্তু যিমান পাৰে আপোনালোকৰ কাৰণে একেলগত আপোনালোকৰ ওচৰত থাকি আপোনালোকৰ লগত আলোচনা কৰি যাতে মানে ইলেকশ্যনৰ পাছত বা ৰিজাল্ট দিয়াৰ পাছত প্ৰথমতে মই ফাৰ্ষ্ট টাইম মোৰ কৰ্তব্য হৈছে এই পিএছৰ মানে এইটো News Report Karbi Anglong Live. Kedamdang aruni phayeng koi rasir ke bar ni choki hola police station ke parlo phonglang so mate koliani alang roy along banghini ari somar so atum langka chingnu damajong langke jangpen apran kedam ahema soralong an Dr. Numo Mumin pen kahumridam Lakhaing koi rapho nilip constituency ke parlo dokhora hidia rongari somar banghini kedamtang aruni phayeng koi rasir ke anarlo porphai hini malom dokhora hidia rong amikar Gautam be lapen rujuni ingtipia tumasapo karlitang Harupson be artaningkan krenar kep lapen karlitang charchim be lapen manaitiron piatuma sopo karlitang charkli be artaningkan krehini bahini phonglangso aroyalong langkachingu dampen langke jangpen aprandam juilo bangso kisong ke boy hema soralong Dr. Numal Mumin humri damsi kiso ke pho tuma hema sora tuma phan tangka raptekang si kisunga hema sora tuma phan aning pathidikang News Report Karbi Anglong Live. Non malom Karbi Anglong Autonomous Council MEC Kilik Aparman ke ongdung Ratchari Asong Tumpen Prek Jama Dimalong Penang Mai Padupanlo. Lapusana Mai ke Paduda Mahut Langhin BJP candidate Billy Mohan Khaklaria Bang vote kerega Mai Long Lampar Ningje Jetpusi Pherang Keathengno ex KPLT Gobindro Terona Hinpen nang Pachinidun. Langhin pen BJP candidate Billy Mohan Khaklari Karbia rong kilo dahut vote kerega mai tong nangka pedoma nangka cipindak aphan lo pusi ningki pungpen lamthei cepaklang pon ke ongdung Karbia hawar long ke dampen nitum BJP atum ke langhina long ke Karbia vote ke nangni Karbia vote avedet pusitame haiut lapusona lamthe si vote kerega mai long Billy Mohan Khaklari pen ningje ponwer lasi lapuson polote ili langhina long ke Karbia rat ke thangali aviation si alang nitum Boro akhai mati langhin BJP pen kacho toidut Billy Mohan Khaklari pen ke nang hot pon bedlo la sinile tum poisa ingti mati langhin adarsha hawara tum ke BJP Ratchari Asong aphan ke kroi thekthi la sinon ke bangji Karbi Anglong Autonomous Council kiliga longke ke doana bot sitame dile tum ke APHLC Ratchari Asong longsi chirap chito dun poputa pherang ke atheng no barim ke PLT Klembang phu Gobindro Deron pen lamthenang pachinidun BJP atum meeting na pedolo alangli Billy Mohan Khaklari alangli meeting nang dolo anparte alangli along meeting dodam ke Karbi arang si meeting dodam no te alangli bhut ke chorek phan se kebang ma mante na pindak phan se kebang lo alangli ente alangli bhut chorek phan bote alangli dang pindak nang ni ente je dak lang hina long ke nang tum Karbi bhuna pipeda tan ni ke hai bekji wala malangli along dang pindak lo apen du thulang hala dak doi dak hawang samin nili hodak sido dak poisang tirong hawang long meeting na do bang ni chitong long dalo doi dak long bang ke nili hodak dun ko amat nili comments ar dun lablo amat sing ke nili alang li hodak ke ni jetang kang talaso nang tum buna pipideta nili hai bekji nang tum Karbia bunang ni pusalang li ninji kang intelason no mate ilu tum balason nang li ke ni kang pulote ilu tum ke hijat mate alang li aron na tha mate Karbi phanang kelang sela nang turje phan talang kason aron kini ikang lo Langhin pen sarpang ri ing tikathar Karbi Anglong Live
Mahamaya constituency ke parlo Bura Gohai polling station arlo thong teron arong along edona hem bang gethama musoma atum kachuboche nang akisung thekdam longsi APHLC Women Wing Village Committee atum humri damsi kerap kapajer dam lapen aning kapathedang kedam tang wusik niphai ECR ni APHLC Bura Gohai Village Women Committee atum Bura Gohai polling station ke parlo thong teron arong mekar karlitang puram kro lapen alang lichor karlitang doloni phangchupi atum ke pamote kang osomar atum phan kerap ke pajerdam APHLC Women Wing Village Committee atum bangso kerap ke pajerdam nang kok aputha ke than pon lake non emisi kiliga porhut Mahamaya constituency along APHLC asong pen kili kachepate dunjia bangphu Robi Singh rong hanga phan vote ke hang pidam amai ka padodam ahutsi bangso amusomar atum phan kachetong pen alang litum akisung alam chinisi asap soviet sitame kerap pajerdam lupusi than pon mi thong teronarong camping wang bom hot aman ke hadak son husomen ahem he chohem dam ba phlang lo phang chohem penang chirui lo ni temang ko parchot lo la so somar tumphan inut bhani nang thanamat ning dukaren mang ki ni tumla so hem nang homri thu nang ke homri thu mala so somar tumbang thom do chom aman ki jangre apai ve apo ve ki jinso dak ni tum hila group penta ki chiru ekdom chiru kango olo ladak aman ke pini ke jo ki jinso pen ajok ni tum sang asavet pure the savet dalia savet jangthu savet ta kira pa phan ke bang bangso musomar atum apo lapen apai tum kopai kelang no pen ajok bangso pir the pen kachi utekang ena jok bangso musomar bangke thomvet si do thak nang lo lasi bangso musomar tum phan kang hon kang jinso ki do theka bang photum kirap dunjia phanta kachuning ripi padopon Women Wing at Lasopia satum pantalang litum hanil dihin pen churulo je ladake thong teronarong nil tumarong lu laswa hem osomar kro hem osomar apo ve apaya ve ha aprang pen nithom albusono ni ningkan hini ni dolo apai takethi apo ke thi taningkan phobak aprang dolo lasong bong lom sitami dak BJP klembang puatum kethek area tum sitami ladak tum pan ke jangreng puamat latum pan pele nangle choi le nangle ko pene le nangle butami latum pan kai talang pon pedat titi lasi alang litum hani lihin pen churulo je dak Bura Gohai PS Women Wing tum pan lason ke matha pon thek apot lili alang hitum panta churulo kirap ke pajir damalong APHLC Women Wing Village Committee MIP Simarong Hangpi Kongchun Bangpi Hana Terang Pia Tumpen Chenglok Penangan APHLC Klembang Phi Lapen Klembang Photum Chutongdun Dokmukapen Semsing Ingti Karbianglong Live Pini prime time berta bangke lapan sikang ton iklo domi thangmi kardom